M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요. Oh! Nabatan ka na? Kung iyon na, marahi ka pa. Hello! Hi! Good morning! Magandang morning, Pilipinas! Kumusta? Uy, Abado na palan ngunya. Sabado na palan, adi. Sabado, June 5. Ang bilis-bilis ng mga pangyayari. Ang bilis-bilis ng kaya pala napanganya ko tagrabang bandera digdi sa Pinyaran na Park. Ito pala mga tugang Independence Day na kita di. Mapuuna pa lang kita kan pag-celebrar kang Independence Day. Kadakol na mga bandera dyan na kabugtak. Adi, pero ang sa kuya lang na nariparo natampark tatamadik lumon. Gapunta ka dyan mga style mo naman jing na natampi uy kamuok sisa nagidagog tabi lamang dyan na nag-aaga dyan sa Pinyaran na pagpaggamang di ka muna Malaysian sa Pinyaran na Park na Pinyaran na Park tabi tamadik mo di lamang na ilawan maski tulong ilaw sana may liwanag lamang ang Pinyaran na Park nata daw yan adi Nagyan mo tabi yan atin it's na Pinyaran na pagpagabang. Di man niya ako nung nagpaparadiyan niya noy. Para naman nga ako dyan. Pero na Malaysian ko talaga. Di lamang pwedeng bugtakan mo kisarong ilaw ang park maski sentro sa tahaw sana na. Pag inon mo maliwanag lamang o ngaya sarong tahaw, sarong kanto sampangan kan City Hall. Saro man sampangan kang Pinyaran da o kan Kapitolyo. Saro man sampangan kang PD Apsimo. Madiklumon. Madiklumon. Pwedeng arog yan ka. Pero ba ko man siguro magasto kimaray kung arog lang ka ng ilaw ta? Mamundoon ang park. Mamundoon. Natadawi yan. Sila pwede mag-investigate. Kung may duda ako, Jing. Kung natadaw yung ilaw yan. May duda ako eh. Mamundoon talaga. Pirang bangi ko nang iagihan niya na nga mga alas 7. Kung bako pag-aga-aga baga dapat may liwanag. Mamundoon ang Pinyaran na Park. Adi, dahil lamang kikwan, dahil lamang ano ini, okay, gari pwede na magamit dyan. Nabserbaran nindo yan, mga nabserbaran nindo, iliin na kung kamo naka-obserbar ka yan. Kampanahon tabi sir, grabe impress ko dyan kahit sa Pinyaran na Park. Ngunyan, dahil lamang makasirong, malang init. Yung ani, tabi narara baga sa mga kahon. Totoo mananggad, kahit may talisay dyan. Kahit igwa dyan ki mga aguho. Winarara ta sa mga kahoy, binurog da kang taki kung ano-ano, ilingana. Malang babloy man talaga. Diba? Ina ko na paano yan. So, dapat baga sa park, medyo mapuro presko ko ta. Wala man kahit makan reporter talaga ako. Yan ang pangan dyan kang Kapitolyo, di may flag fall di. Tapos duman sa may kung talikod ka sa Kapitolyo, sa to, dyan may talisay. Sa wala may talisay. Tapos duman man sa ibong, sa Erolitan, sa may Hampangan City Hall, may aguho dyan. Lalo na duman sa may Hampangan kang Katedral, may mga aguho dyan. Pinulutol baga, tapig rehabilitar sa Pinyaran na Park. Malanga, dahil man talaga. Pero pagkabanggi mananggad, nakakamali siya ko, malang diklum talaga. Dahil lamang nga, maski duwa sana please, duwa lang, Jing. Maski duwa lang, dahil pwedeng duwa. Saro sana maski tulot ang saraibong na kanto, may liwanag sana.
Ano ba yata, gari? Dito na mamalisyan, iyan ng mga, ano ba yung gusto tang mangyari dyan, gusto tang madiklom yan? Adi, ano ang gusto tang mangyari dyan? Makauya, mura tubig, dailing mo na, sa kimantong sudayang tubig, lugod na. So what, so LCWD, may announcement na mawarang kitubig ngunyan. Inot, so kimantong pangyayari. O baka nga pinutulang ki kuryente. Latusunta ka na, Will, na. Actually, si Bunjing, yan duda. Ako na, akong duda. Ang duda ko, napabayaan sana. Ang duda ko, napabayaan. Hindi akong siyang pwede magapot kayo ni dyan sa opisina kan, ano yan, kan. Ano nga nang kan? General Services? General Services yan. Bakit ganon tayo? Bakit ganon? Ay, pangyayari sa tuya. Pag-agi mo, talagang, di mo lamang mariparong park pagkabanggi. Okay no? Aramang tahunan mga buhay naman ang report halid dyan sa lawas. Nasa linya po mga tugang si Pading Al Armario. Pading Al, good morning Pading Al. Good morning, Pading. Big lalaoman na madakol na ang supply ng buhay na manok dahil sa di matapos-tapos na pandemyang COVID. Inot, ang Department of Agriculture, asin Anaco Bicol, sige ang panahon niyan in mga kaber na manok sa iba-ibang mga barangay. Digdiman sa Legazpi City, si Mayor Noel Rosal, asin ang mga taga-City Veterinarian Office sa Panginginot, ni Dr. Manny Estipona, sige man ang pag-distribuer ng mga sibo, similyanin manok. Pangtulo, dahil sa kasuguan ni Presidente Rodrigo Duterte na aristuhon ang sisiman na kapitan na may tupada sa lugar, biglaoma na mapupurupundo na ang tupada ko niyan dahil mismong mga kapitana ang magigpit o nagigpit na purundoho na ang tupada. Kaya, sumay mga atama na manok, mapipiritan na paghururango na sana sa mga pambulang na manok. Agod na dahil matapos ini, na pagigpit na ini, asin papadakulon. Ang mga para-breeding, may mga manukan, hindi na sanaan padakulman ko niyan in supply dahil nainbulang. Kaya biglaw man sa mga masunod pang bulan, magdododretso ini na magpaparadakol ang supply ng manok. Di ba lamang magbaro-barato na ang presyo kan karning manok dahil kaning COVID. Ang mga tao mo niyan mapipiritan na magparapadakol na sana in supply ng manok. Yaman ang suporta ng gobyerno sa pagkapanao ng mga similya. Yan pa ni ang pagkaras ka informasyon dito sa luwas, ang Armario, DCGB. Salamat Pading Al. Mientras tanto, Jimmy nasalita, nasa linya. Jim, good morning Jim. Tamen Jimmy. Jimmy. Number one. Tamen Jim, go ahead. Yes, BP, maray naga sa mga parantabay niya to. Sa mga dagdag niya tong istorya, makaturo triste, nangyari sa kahalabaan, ka National Highway, partikular sa Purok 5, Barangay Kalsada sa Awas, Kaso Hapon, kung sa indakulang aksidente nangyari, digdi sa nasabing lugar, inbuilt na mga lunadan, iyo ang Yamaha Mio, pinagmamaniho ni Gerald Dulom, asin ang sarong Isuzu truck na pinagmamaniho man ni Samuel Martinez Balaoro, taga Novaliches, Quezon City. Ang investigasyon,
kan uwas PNP, Oh. iyon na magkasunodan inita BBP, naiinot na nagdadalagan iyoan Yamaha Mio, nakasunod ining Isuzu truck BP. Same direksyon, haling ligaw, an truck, nasusundan ining Yamaha. Pagabot digdi sa nasabing lugar, palibas sa halangkaw ang truck, sa ditman sa hababagaan motor BP, dahil gayud na reparo kan driver kan truck na may nasusundan siyang motor, naligis BP ni, rinabasan Batana. so Yamaha, Oh my na may God. duwang angkas, Oh my goodness. ang driver kan Yamaha, si Gerald Dulom, backride niya si Martina Redito, 23 anyos, taga Ilaorsor. Asin Jan Russell Porteria, 13 anyos, Tulo ang taga backride? Bunguran. Doon ang backride? Duaan backride niya. Ngiyong motor tulo ang sakay? Tulo, Oh my goodness. kan na rabasan ini BP, on the spot, minsan sudua, Oh sa my- driver, asin si Martina. Isus ko. So, sarong backride, si Jan Russell Porteria, So, aki-aki pa? 13 years old, grabe man so kamugtakan, dinalagan ini kan nagresponding ambulansya sa Josepina Belmonte Duran Hospital. Oho. So driver kan truck dayaon sa hipatura kan pulisya para sa Grabe. nagkakanigong disposisyon BP. So, kung sabihin, Jimmy, nabundol niya? Oo, Oh my goodness. Truck buda sa dit na motor. So, magkasunodan, baka ano nangyari daw? Ano? tinda nga Ay, ni. nasusundan niya sa motor, tapos, Dahil kaya, nasangsang niya? pag nakula, lang kaun kaya mga truck BP, Oo. dahil mo man mahiling ka niya, nasa tangod mo na. Pero mas kinata, kung nagdadalagan ka, nasundan mo, arayo ka pa, nailing mo, habang nagrani ka, Kapag nagrarani ka, dahil mo na mahiling, tangod mo na. o kung sa tangod mo, pero kung nasundan mo, yan, bako harayo ka, pahiling mo yan, tanaw mo, Dahil man kayo naghihiling, salbatan ang pangyari, kay Rakman. Gadan suduwa, di. gadan sundo. Kumbaga sa kwan, nalihian na naman so, bago pa sa nang pinampo. Iyong nga. Saan nga di nangyari exact location ka, tabi, Jim? Uni sa kwan, sa kalsada owa, sa, ano yun eh, hampangan kan uwas politeknik, inutinutan sa na. O iyo, ano, pangyari? Highway, kahalaban ini. Highway yan, Accident straight, bako straight na tinampo yan. Accident, accident Oo. prone area ba gini? Makaskas yan ang dalagang kan mga auto. Makaskas. Salbatana. Mm. Ay, sus ko, ingat-ingat kita. 23 anyos. Tapos, parehas 23 anyos? Oo. Parehas gadan? Ano daw yan? Ano yan? Magkaibahan daw na yan. Dahil Anong relasyon silang pangsaro? Di mo nabanggit sa Dahil blatter? manabanggit kung ano ang kuhan, baka magkaparariente ni o kung ano. Oh. Ay, sus ko. Buda, anmiyo ba? Imagine man mo yung motor. Sa ditman sana yan. dito noon, gare, durdakula sa toy. Oh, dudala sa to, kawatan sa latosunta ka na. Dudala sa ko. Pero kung sabihin motor? talaga, medyo, kung ang sunod mo, dua, piyot yan sa lubutan ka ng motor. Nangyari. Mapingki mo sa naan. Talagang, Tapos yan. di man sa toy Uda, mas motorcycle. ka ng motor talaga, daw ang rueda, pero may kananggat pag bandulong kang truck, saan ba nang panawo-tawo mo ka? Pangyayari sa maoraro. So, truck. Pangyayari. Okay? Yan tabi, Sige. Pipi. Bako magayon? Bako maray na pangyayari naman. Aha. Jimmy Okay. na salita di si GB News. Salamat, Jimmy. Sa report, hali po dyan sa lawas. Hindi magandang balita yan. Mga masasamang balita yan. O madali lang ta. Gari may pinadala sa kuya ki ano yan. Gari may pinadala sa kuya na rawit-dawit si Pading Ray. Basahan ko daw kamo ki rawit-dawit lamang. Adi, basahan ko daw kamo ki rawit-dawit. Unit tabi ang rawit-dawit. Ang pangaraan titulo. Basta nagsisirang pa ang aldaw. Yan,
Basta ngaya, nagsisirang pa ang aldaw. Iyo man ang ganda, no? Basta nagsisirang pa. Okay. O, ito na. Mga tugang alas 5:23. Kompleto pa ang bitis, asin an mga kamot. Iyan puhunan nin pagmamaliugot. Isip pinapagana, namarhay an maabot, pinapaugmaman kaining pagkamot, daipang pag-iisipon kun pagtios yaon, kun ibilang ta na iyan inspirasyon, an kahigusan sa tong pakusugon, bako an ugak, takita gugutomon. May mga panahon na kita binabalo, mga kapigaduhan na sa tong pigahabo, daita na araman luha nang nagtatagdo, yaon pinangluluya, gusto nang sumuko. Kung daing isiserbi na pagkaon sa lamesa, daing man itugot na makapag-isip nin iba, isipon ta na sanang talagang dai kita, pero dai magpabaya na dai makakuha. Basta may aldaw pa mag-ugma kita, iyan sarong patunay Diyos atong kaiba, nagtataong liwanag kita pigigiya, paduman sa dalan na ikakarahita. Liwanag kang aldaw daing makakadaog, warang makakapugol maabot na maabot, siring man sa mga tao na nagkakaturog, sa kabuotan ng Diyos, buhay kun itugot. Dai mahandal, dai mapurisaw, romdumuntang may Diyos sa iya mag-umaw, makusog na pagsarig, may pagpapatunay, may siring pa o may sirang pang aldaw, naan sa tuyang buhay. Amen. Alleluia, alleluia, alleluia. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Oho, iyan po mga tugang ang mga rawit David na pinadara ni Padeng Ray Romero, digdi po sa DCGB. Oras natin. Thank you Padeng Ray. Alat mo na, gari may text gayud si Padeng Ray ngunya na aga. May text gayud si Padeng Ray, madali lang tayo lingon ta. Taba, ay, wala ma, ay, ko, Sabi niya, Corinto 7, 23-24, 1 Corinto ini. Binakal kamo nin Diyos, kaya de kamo magpauripon. Sa tao, mga tugang ang lambang saro dapat magdanay sa pakikisumaro sa Diyos sa dati niyang kaugmahan, kanapudon siya nin Diyos. Amen. Happy birthday po in advance kay Samantha Zeriel Romero Bilyodo, kang istan sa Legazpi City. Birthday niya tabi sa aga June 6, Sunday. Happy birthday! Yung tama ini pa ditinix mo akong unyan ta sa aga bagay. Wala man kitang programa. O happy birthday na lang tabi sa imo. Henry Mas Mga birthday celebrators natin. di inuumaga. Samantha Zeriel Romero Bilyodo, kanistan sa Legazpi City. Okay. Okay, text na po ang mga birthday, ang mga birthday greetings na yan, ha? I-text na po, tapapasadahan tayo yan. Mga tugang pagkatapos lang kainin ni Pading Mar de la Cruz. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Marahayon man talaga, at sa totoo lang, marahayon talaga, pag-araw kayo ng pagkaaga, marahayon. Totoo yan. Paring Mar, good morning Paring Mar. Kumusta dyan sa Lado Nacional?
Good morning, BP. Good morning sa mga tagbang The best tabay. pa din sa imo. Gar pinadaba ka ni Jingo niya na aga. Nawalat ko kaya so... Ano? Nako, Jing, tawin akong grief ko duman. Dapat tuminapit ka muna sa PYC kung nawalat mo. Ano? Wala pa sa PYC. Pati sureserba ako sa auto. Dahil ko pala na iwita. Yeah. Anyway, Okay. sa mga kababayan niya to, tag-uran o rainy season, BP, pigdeklarar na kang pag-asa. Oho. Ini dahil sa naguyod kan bagyong Dante so southwest monsoon o Suhaba. Aha, so tagurana. Tagurana. Kaya magpasiguro na. Ayan. Oo. Alright, dantas tanto mga Mata tiyos nagtuturo na sa top ko pangyari. kayang-kaya. Oo. Mga Pwede. Oo. Mga tiyos na obrero, patawan ng bisikleta ni barkada mo. Si Sai? Senador Grace po. Di pa tawag yung bisikleta? Tanganing yung madali na makalaog sa trabaho sin makauli. At hindi na makipagsusuan sa mga pampublikong behikulo. Saan maaragi yan pag nagbisikletaan? Ay, go sa Manila ba? May bike lane. Ay, very good man. Sa may probinsya, di pa tawan niya man? Sa probinsya, dapat igwa man. Yes. Siyempre. Alright. Aha. At ang kantil ngaya, day kayang bakalungkan ordinaryong Mahal na talaga obrero. pa di ang bahay. Mahal na. Ay. 5,000 na ang pinakabarato. Akong may na 5,000 eh. Yan, hindi sa probinsya. Oo. Pero sa Manila, igwang mga 2,000 hanggang Ay, gwa. 6,000. Yung sa nagtitik ang tinidor. Sa mga imported. Pag imported. Sa mga imported. Talaga Mga kumbaga surplus. Surplus. Iglumaan duman sa inda. Di Gamit naraman na. din. Roger. Mhm. Okay, mga Okay. konstanto, pagbalik sa face-to-face classes, nakadepende sa pagbaba ng kaso kang COVID-19 asin sa bakuna. Aha. Mga biyaherong fully vaccinated kay puan magsiraram sa 7-day quarantine, sabi ni Roque. Aha. Mantang Robredo, piglinaw na wala pa siyang desisyon na magkandidato bilang gobernador, kaya bukas pa mangiraray ang posibilidad na magkandidato siya bilang presidente. Malay baga parang bulan na figuro na kang inot baga binareta nang siya mga gobernador. Ah. Kasi kansarong Aldo naman si Andayan nag-confirm mga gobernador ang vice presidente. Roger, sabagay, dakulong pa mangyayari. Dakulong pa baga. Dakulong pa. Hanggang sa day pa nag-abot sa deadline buda so pagpasalid baga so ano ito? Ayan yung substitution. Substitution dahil pa kita makaaram kung sisay. Roger. Okay. Okay, Aha. sa ibang balita, red alert sa Luzon Green, posible pa manggiraray sa mga sunod na simana. Mangtang active COVID-19 cases sa nasyon, 60,000 na. Matapos madugangan ng sobra 7,000. Naglalangkaw na naman. Oho. Nag 4,000 na sa nakuta. Nag-city mill na naman ngunyan. 7,000 labi na naman. Oh my goodness. Aha. Okay, good news sa mga Pag-ibig Fund members. Sabi kang Pag-ibig, dahil na ninda idadagos ngunya na taon ang pagsingil Oo. dagdag na 50 pesos sa monthly contribution. Oh, very good man. Very good Sa man. 2022 na daa. Very good man. Na may pandemya. Iyo, ayos. Okay, Ayos kita dyan. mantang sa bilang ka mga nagadan kang bagyong Dante, Mm. kuminabot na sa anom, sabi kan NDRRMC. Aha. So for BP, ang mga headlines kunya natudyang kang PYZ Enterprises para sa mga di kalidad na radyo, pang negosyo, pang lalab, Aha. pang disaster, as in pwedeng pang edukasyon sa distant learning. I-PYZ nyo na yan. Iya. 24/7 konektado ka mas kiday ka. Tunay. From Oh. News Base, Mardila, daing iba. Good morning, Bossing Raul Calio. Kanan tunay miyo. Good morning. Sige. Uy, anong oras na? 5:35 na. Sa Pilipinas, sa Sinpo, sa DCGB. Madali lang di at ugali unta na Jing na ang pagkatapos ni Pading marang isusunod ta pag-asa ano. Sabi ni Jing, tama ka nga ikabaga nga nagigibo ka yan. Ugali unta na every time na ang pagkatapos ni Pading Mar, ang sa tuyang segment mga tugang sa 5:30, ang kasunod tabi kay ang pag-asa. Yeah. Ugali unta na yan, tangani po na may consistency kita. Sabi nga ni duman sa sarong seminar na tindiran ko sa NAB radio show sa Florida, consistency is the key para po magkaigwa kimarhay na dalagan ang programa. Hello, good morning. Yes, sir. Good morning. Yes, sir. Henry. Ang lalaking romantiko ng pag-asa. Oy, declared na para pa rin na taguan tagulan na, di ba? Nag-outset na ng inisisyon or nagbigay na ng
southwest monsoon. Oo nga. Kahapon. State nagtataya. So, ibig sabihin niyan pa rin, Mike, medyo malamig lang, medyo pinatayang maghanda ng mga jacket-jacket natin. Ay, hindi. yung ano, ibang jacket yun. Yung ano na yun, sa dito sa western side ng Pilipinas. Ayun, yun. Kasi Oo. southwest monsoon. Yes. Tayo. Pero pwede rin namang mag-jacket na mainit, di ba? Mainit. Kung gusto mong makuha ka, kung gusto mong madismayo ka. Okay. Sige pare Mike, alamin natin ang forecast ngayong araw. Go ahead po. Ito pa rin, si Dante pa rin to. Nandito tayo pa lumayas ng par. Pero, ngayong araw to, lalabas to ng Philippine Area of Possibility. Sa ngayon, gumagalaw to pa hilagang kanluran. Patungo doon sa vicinity ng Yaeyama Island, malapit sa northern limit ng Philippine Area of Possibility. Kaninang alas 4 ng umaga, itong Tropical Depression Dante, base sa mga nakalap na datos, ito ay nasa distansyang 330 kilometers, Hilaga Silangan ng Itbayat, Batanes. Or ito nga, nasa 1,160 kilometers, Hilaga na Legazpi. So malayo na po natin to. Wala pong direktang protekto to. Or hindi na to makaka-apekto dito sa Bicol region. Ang kanyang taglay na lakas ng hangin ay aabot ng 55 kilometers per hour malapit sa sentro at pagbugso na aabot ng 70 kilometers per hour. Ang kanyang galaw ay pahilagang silangan direksyon sa bilis na 30 kilometers per hour. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulong-pulong mga pagulan o pagkidlat pagtulog. Mahina hanggang sa katamdaman na hangin mula sa timog silangan hanggang timog kanluran ng iiral na may banayad hanggang sa katamdaman pag-alon ng karagatan. Wala tayong nakataas na gale warning sa anumang seaboard ng Bicol region. Mula sa Pag-asa, DOST, Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Salamat paring Mike sa ulat panahon. Ngayon pong araw ng Sabado. Okay. Aha, medyo kwa na ano. Pero ang problema ko talaga, Jing, naguturo, Jing, atop ko, Jing. Di nasususog, Jing, ang formula, Jing. Ha? So, hindi ko napan ito. Sinulat ko sa ibong na parte kang simento. Naglipat naman sa ibong. Salbata ng pangyari nga niya ko iniyo. Di pinintura ako riyan ko so sa proofing baga, waterproofing sa ibabaw. Ang binugtakan ko na sa ibabaw, sa gilid na naman. Salbata na. Sabi kan mga neighbor ko, gibon mo ngayak Andre. Atupan mo. Nga ko pwede. Di naman niya kung kisami ko, ang kisami mo, yun nga na siminto mo. Ang kisami mo, slab. Salbatana. Yun yung maray na mga suwestyon. Ang problema, ang pagkapatrabaho naman. Taseng kakita kayo, Jing Mako, Jing. Problema talaga, no? M in the morning. Problema talaga. Henry M in the morning. Nagtaya ako sa luto kaso sarong aldaw. Awan nagtising ako magtaya sa luto. Awan no kan nagakuha ako 20 pesos. Ay. Nako kinene. Baka lamang kay panisal. O no? Jomar Bian may report. Kamen Jomar, good morning. Kumusta dyan? Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Bakong magayunan morning dikti sa pamilya. Kansarong suspitsadong drug pusher na misis. Nanadakop kasubangki sa bypass operation sa Banuan kan malilipot. Sa ginibong bypass operation, pasado alas 8 pagkabanggi kan malilipot polis sa pangingenot ni Police Captain Nathaniel Acob, ang Chief of Police kan malilipot. Sindang nagkasan in bypass operation kontra sa suspitsadong si Mrs. Roselyn Bolaños Ibile, 44 anyos,
residente kang Barangay 1, Malilipot, Albay. Ang transaksyon ginibuduman sa Purok 5 kan Barangay San Isidro, Ilawod kan kaparehong banwaan. Sa transaksyon o sa bypass operation, dahil nakapangiskapar ining si Mrs. Bulaños, kan mapalibutan na siya kan mga pulis na iyo pala ng katransaksyon niya, asin nabawi sa iyaan 500 pesos na budol money na ginamit sa pagpakal sa iya, kan duwang sa siya, kan pinagtutubudan na shabu. Ayon. Diskado man ligdi kay Mrs. Bulaños ang sarong motorsiklo na gamit niya sa iyang pagkikipagtransaksyon. Sa presente, Tapos. anion mo niya sa ipaturakan pulisya ang suspitsado asin na tiko proseso naman kan Malilipot Police ang pagplantar kan magkakanigong kaso. Yan itabi kalingawan mga nasasakupan kan bilog na Ligaw Substation Feeder 1 to 4, bilog na Tabaco Substation Feeder 1 to 5, halos bilog na First District ini, Kasabayan Malinaw Substation Feeder 1 at 2. Brownout po kita po na alas 7 ang aga, sundo alas 4 ang hapon, ngunyan daw na Sabado. Iyan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Oh, ano, Jing? Ma-commercial kita, Jing? O pa-report ko si Angie o ma-birthday greetings ako? Ikasa na. Anong, ma-commercial kita? Siyempre. Tabata, medyo, wala na nga na ako. Pareho kita. Okay. O, sige. Standby, Angie. At saka, ang mga birthday greetings po, text na, papasadaan tayo yan. Mga tugang, makalipas lang na mga tas pala. Henry M. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat on di Congressman Fernando Dini Cabredo na kami. Iliho niyang produktibo, Diyos mabalos nun sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
Major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Oh yeah! Thank you, baby girl! Oras natin, oy! Inabot tayo ng segment natin. Angie, maghintay kang kaunti lang, Angie, Sandali lang, Inabot kita kang segment, Kung inutong ko na muna si Angie, tamata, kasi mo pangalatin ha? Arin, bueno. Ano nga ito? Ano nga ito? Salbata na si Pindutong ko. Nagkakawarara. Basta Morning, Henry M. Ange, good morning, Ange. Good morning sa mga paantabay. Sa Ano mga daw dagdag tabi, manyatong Ange, kung... pareto. Ange, ano daw tabi kung natampin niya rin na park? Madiklumon. Sige. Ako may duda kung may istorya yan sa Rarom Kaan. Yes, Titi. Mamundoon man kaya na maski ko ta na duwang ilaw, tulong ilaw sa nasaro duman sa may hampangan kang katedral. Saro digdi sa may hampangan nga kang Capitol mismo sa may City Hall. Oo. Gariso triangle sa nang ilaw, buda saro sa tahaw. Kaya mga nakalis, baka maliwanagon dyan. Kan dati, mga maliwanagon Oo dyan nga, dati. perang beses ko nang inagiyan niya na mariklumon talaga. Papapalit naman siya. Anong klaseng park? Ang bata na nga nikit na nga ng kahoy ang park. Pagyayari sa Maabaka. Apunta daw sa GSO yan GSO, Titi, apoto ko na lang. General Services Office. Kung nata yan tapon din ng maski lamang. Bugtakin na nantikan sir maski fluorescent lamang. Mailawan siya na. So tubagang 120 dyan sa hardware. Pwede. So alaba na pigsusura sa lidaan sana. Dili magparabugtak magayo na ilaw. Mga pirasan ng ilaw. Baka lamang, makabelo naman siya iba dyan. Nga ni. Magkamundoon man. Pero may urugmahon yan Igong ni Kapira. May urugmahon yan arog kang pagkabanggit na gari. Pag madiklom baga kaya, mga kulan mga nangyari. Na pag malipot-lipot. Okay, anyway, sige, go. Anyway, VP, sa mga dagdag manyatong Kami baleta. ito, Angie, sa Kagsawa kami Ariyon man ito. Kanag-eskwela ko dyan ka sa Bicol College. Sa Kagsawa kami. Arayon. Pag ano yan, ngayon, pag dahil klase. Doon kami nagsurok-surok sa Kagsawa. Anong bigsurukan mo? Taka itong Kagsawa ngayon, makahoy yun ang kaito. Ngunyan mo Kada pa na. mauton. Magandang surok-surok dyan sa Rarom Kaan. Oo, talaga. Ngayon, may ikaw holdingans ka. Surok-surok ka mo, lakaw-lakaw ka mo, apod ka, nag-explore ka mo kang kadagata, nag-explore ka mo kang mga puon kang kahoy. Nag-explore ka mo kang... Magayon nun. Tutulog mo ginalingon yan. Bali nga nito, nakatapos ako sa 4 na taon. 4 na taon kong kisurok. Di ba? Kanag-school naman ako sa Bicol University naman. Diyan kami sa likod hanggang kuhan. So, yan baga na, so yan na reviewing stand, so, repair. Yan na stand dyan, so facing, so ginibang ang palarong pambansa. Yan na, ikaw dyan reviewing stand ka ito, nagari kahoy. Wala po duman ka sa, bako ka duman sa Sentry. Diyan ako sa diyan kami sa Rarom. Sa Rarom kami kaan, na mga kuhan. Tabay, Orogdan yan, diyan kami sa Rarom kaan. Ikaw naman baga duman sa may, sa may nursing.
Yan. Igaman duman. Oh. May mga aratilis ka ito dyan. Duman kami sa Erarom. Nakakuha ka namang kitang bayo. Nugad solo sa ako duman sa Erarom. Pero mas magiging may kaiba. Nag-aadal ako. Adal ba? Nag-aadal lamang. Basta Sabi yun baga, mga professors, mga matibayo nun, tatawan ang kaki mga assignment talagang makaugod ka. Baga. Oh, di ba? Oh, di ba na ako sa Erarom? May nagaragi-agi sa ibabaw. Kaya man pala niya ako sa Erarom. Karat niya kanugalit ka. Istorya pa kayang kabuuan niya. Iba mo pa rin pagkadalan. Okay, sige. Nagparong ka pa nga sa mga aki na sarawayon ka. Di mag-arong ka na. Istorya mas na ito. Para istorya tipidan. Para istorya tipidan. Istorya na sa nangani. Matipid ka pa. Okay, sige. Go. Anyway, VP, kampante and Ikaw, ako, biyo ka, no? Biyo ka? Biyo. Saan ka? Dumang ka sa CBM? Sa Institute of sa political yan? Political Science Department. Oh. Adi, an classroom ba diyan? May kuan, may salog. May Gabaldon building, di ba? May Gabaldon building yan eh. Naman kami sa lawaan. May salog sa Eraro, may mga oring daralagan. Budayam. Naman. Ngunyan, dahil naman ngunyan. Wala naman. Okay na ngunyan. Kampanahon. Oh, okay, sige, go. MVP, Kampante and Provincial Tourism, Culture and the Arts Office kan Albay, na naipapotog man kan mga tourist destinations sa sinibapang pasaran, digdi sa probinsya kan Albay ang mga protocols o guidelines kan Bicolay ATF, may kinaraman sa sedang operasyon. Ini ang pigkaram sa DCGB News, niya Pitikaw Dorothy Collier kung sa sayang sinabi na sigun sa iya o kaya wala man daw ni na nare-receive reklamo gikan na sa publiko may kinaraman sa mga tourist attractions sa hotel accommodations na igwaman ni na operasyon na dahil alaga daw nakakasunod sa guidelines kan Bicolay ATF. Paliwanag niya, dakulang bagay ang natabang kan mga LGUs tanganin na mamonitor ng GAD ang hiro kan sharing na mga visit o kaya pasaran digdi sa syudad kan Legazpi lalo na maligdi sa bilog na probinsya kan Albay tanganin na masigurong dainanggad na napipinjente kan turismo o kaya sektor rin turismo nasulod man kan mga albayano lalo na mga nagbibisita digdi daraman kan presenting sitwasyon kan pandemyang COVID-19 alagad aminado ini na posibleng dakula naman ang epektong may dara kan pagbabago kan community quarantine status kan daragasin Legazpi lalo pa na kung GCQ daw 30% sa naan kayang i-akomodar na capacity para sa mga tourist destinations. Ito VP ang mga impormasyon ang Galero DCGD. Salamat sa report. Hali po dyan sa lawa. paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit sa DCGB. Aram daw nindo mga tugang nakan mga panahon duman sa Roma. Ang mga kandidato pag mga ngampanya na nakasulog po nintoga. Sa ancient Rome, mga tugang kan mga panahon. Siyempre, kan panahon nga kasi ancient na nga ni. Ang mga kandidato daw, mga tugang pag nangangampanya, required na magsulog nintogang puti. If you run for office in ancient Rome, they were required to wear a white toga. Inida tabi mga tugang ang partikan sa indang pangampanya asin maka-identify sa imo na kasarong kandidato. Sa oras na ikanaglakaw-lakaw ka dyan sa tinampo, madaling maramang kan mga tao na kandidato dahil ang putay ka nakatoga. Ang tugang iyan, day po mga tugang pwede na kuritan o bugtakanin anuman namang campaign materials, plain puti sana. In fact, ang word na candidate itself comes from a Latin word, white. Talaga? Ang tataramon da tabi na candidate, sabi nga ni kanina, candidate. Ang tataramo na ini ali palan sa Latin word na ang gustong sabihon white, puti. Talaga? Hindi pa lang sabihon kan ang candidate palan mga tugang ali sa Latin word na puti.
Kaya lang bunyan bagajing, ang kandidato, imbis na puti, pag nanggagana na, itom. An iba, bako man gabos, ang iba, mina itom ang... Ano ba? Bako man gabos? Ano ba? Mina itom an, ano ini? Joke. Baka iriwado na ko rin to. Pero pagka kumbinsido ka mo, no, na pag nanggagana na, mina itom ang kwan. Buda pag nagkakandidato pa sana, ano ba? Itom na. Itom na eh. Itom na sa... O Beno, sandali. Sus, kumana, wala nagkarapon naman kita. Sabi ni Gerald Aranya, pakibaabot daw tabi kay Sir Ray Romero sa Lunes, gumibo man siya kitula, ulbot na ang bulan. Ano man suggestion mo naman na initabi, amigong Gerald? Hi to all Macedonian heritors, viewers, listeners, and God bless. Yan. Thank you pa rin. Thank you, Jerry. Suggestion mo, gusto pa rin kinawit-dawit ng titulo, hulbot ng bulan. Good morning, Tabi. Rita Diazon. Okay, sabi man ni Dolores Marhalino Molyasgo. Good morning. Yes, Celso. Binabati ko po advance happy birthday po ang aking anak na si Chloe Año Nuevo. Sabi ni Celeste Velga, happy birthday po to my padaba na madi. Editha Perez Riñon. Yan. Okay. Happy birthday po. At saka sabi ni Jeff Apirin, good morning, Abe. Oy, Sir Abe. Susakuyang ano yan, amigo. Susakuyang amigo dyan sa US Legazpi. Sir Abe, long time no see. PhD na ini si Sir Abe. PhD na ini si Sir Abe. Good morning, Tabi, sir. Ask ko lang po kung may schedule brownout sa... Ay, day po, sir, ngunyang ki-schedule brownout. Igwa Tabi, Sir Abe, sa 1st and 3rd District. Ano? Sa 1st Tabi and 3rd District, may schedule po na brownout. Pero sa Legazpi, 2nd District, di akong nabasa na schedule ngunya na daw. Pero Tabi, sir, magpreparar manggiraray kita. Tega po kita piga-apon. Surprise brownout, Tabi, Sir Abe. Ang mawaran Tabi kita, Sir Abe, ngunya na Lunes, ngunya na Sabado, tubig. Tubig, Tabi, Sir Abe. Tubig ang mawawara sa tuya. Puna alas 7 nin aga hanggang alas 4 nin hapon. No. Taso in GCP da, magkakaigaw ki maintenance na naman. Kaya di ki magkakasupply ki tubig sa LCWD. Yan. Okay? O Sir Abe, bala ka na po. Magtaga-tipon-tipon nga na lang gitubig. Long time no si Sir. Sus ko. Na-miss ko man ni Sir Abe. Kasarabay ko ni kato sa Aquinas University. For dating, ngunyan UST na baga. Okay. Emelina Ludana Tabi, shout out po sa sister ko na si Marilyn Castuera Buen, Canpurok 4. Bagong Bayan, Daraga, Albay. Sabi ni Denise Perez, advance happy birthday, Renz Earl Gaviria, June 8, from Mama and Papa Bernadette Garcia. At saka, okay, mayroon pa, wala na, kadakol pa lang ka nagiiling sa tuya ngunya na aga. Kadakol kan viewers. Sabi ni Ate Rachel Bunag, watching from San Francisco, California. Ate Rachel, maray na hapon Tabi. Maray na banggi sa imo. Kung makaati ka nga, gari matuahon, matuah ka sa aton. Regards stop. Oy, Leanne. Hi, Leanne, my dear. How are you, baby? So, aki ininikwa ni Ate Rachel at saka ni, Kuya Larry. Yan. Good morning, Tabi. Ano oras mo yan? Aga. Bangging mo yan eh. Bangging mo yan. Pahapon. Hapon gayo duman sa US. Araw kayo ng oras sa San Francisco. Anita Armstrong watching from Melbourne. Okay. Okay na. Wala na. Ay to, mayroon pa. Si Awi, nakalamot siya. Good morning, Tabi Awi. Okay, di kita sa iba pa. Tama bareta na kita alas 6:02 na naman.
Okay, good morning mga tugang. Ano na kita tabi ang importante nagharangos pa. Tama tabi andan. Marian sa imong suwestyon. Asko lang tabi kung sa ginubatan kasabay sa brownout. Ang area po so substation kang ligaw. Di ko aram kung ang substation kang ligaw kasarabay tabi ang ginubatan. Ano? Good morning pare kay Paring Beds. Amay nagmasa nin tinapay nin pizza crust. Ay sus ko Pading Beds na pait mo kaya palang gawin pa di minadakulaw ng braso mo. Paring Beds, good morning. Alias Richard Gomez. Luwalaway sana pa di ang pag-mix ka na pizza crust mo. Sige, dyan sa Angeles Pizza, sa ano yan, sa Bakakay. Marinaga tabi dyan kay Mading Angeli. Okay, kadakol pa lang kayo ni. Happy birthday kay Joan Arnaldo Can San Roque. Happy birthday, Joan Arnaldo. At saka happy birthday kay Mama Fe. 86 years old na. Happy birthday po. Okay. Ito. Sabi kan texter grabing kan driver truck keep distance baga kuyahin maski ibaba iyan nakasunod mo mailing mo yan kung nasa tama kang distansya. Tama ka sir sa imong reaksyon. Good morning tabi amigong Tony Reyes. Happy Saturday, May 28 until June 12 are declared as National Flag Day pursuant to Republic Act 8491. The flag and heraldic code of the Philippines, May 28, 1896. The Battle of Alapan in Imus, Cavite was where the Philippine flag was first unfurled and used. Yan, exactly. Tama ka man ang tabi, amigong Tony, ha? Sir Tony, the best yan. Thank you sa informasyon, ha? Okay. Good morning. Sabi ni Noel, pigigim. Para dakol ang manaaki na naman sa imo. Belated happy birthday kay Dalin Biton ng 5th Street. Happy birthday po. Diyan sa OLV Bitano, Legazpi City. Mama Dora, good morning tabi. Sabi ni Manay Merly Caceres. Okay, susko alas 6:05 na. Madali lang. Dakulong pa niya. Same pong parts ang brownout. Diyan po sa 1st District, Tabaco area. Sa Legazpi po, dahil schedule. Pakibati kay Mr. Diosdado Cornelio, always listening. Good morning. Belated happy birthday po kay Tata Zalde, Ate Kasuhapon. Happy birthday po sa Indo. At saka, good morning po, maligayang kaarawan kay Nathaniel George from Ate Doy. Ate John pala, Ate John, Ate Jan, Mama at Papa. Ayusin ni Susaro, John, ang saro, Jan. Good morning. Happy birthday kay Zinaida D ng Barangay 15, my one and only from Kaloy. Good morning, Kaloy. Pakigreet po sa mga taga-Buyuan. Media, okay na to. Happy 5 years birthday kay Kambal, Shireen, Shasira Bahia, dyan sa Oro Site, Legazpi, from Lola Rosa. Yes, good morning. Happy birthday. Ako na to. Kadakol kan may birthday ngunyang pala. Kadakol pa lang kan mga birthday natin. Paki nakaturog sa driver kay itong nangyari sa UAS, ang sa kuya taako South Roader Mantabi, Papa Aster ng Krusada. Iyo baka nangaturog ito? Adi, baka nangaturog ito talaga. But memories remain. Okay na? Belated happy birthday. Okay na to? Okay na. Sige, magbabalita na tayo. Ay igwapa. Tama katabi hapon 3 p.m. duman sa San Francisco. Gandang umaga tabi. Happy weekend. Sabi ni Ate Marcia, si Madam Beauty. Okay? O bueno? Pakibati po na okay na to. Nabasa ta na ini. Okay. Ang mga bareta sa Morning Hirit. Susunod na. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy, musta? Ito,
stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy, San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin, yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag San Mig Light. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. 3+1 naman! Bumili ng 3 bote ng San Mig Light. May libre ka pang 1 bote. Don't worry, magaan sa tiyan. Only 100 calories. Promo duration from March 1, 2021 to June 15, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1296, series of 2020. Drink responsibly. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte! Lakas ng 5! 5 piso lang SRP! With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 rate-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Radyo Balagon Kaito, DCGB Nunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:09 oras po sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, ngunyan pong aldaw, Syudad de Legazpi, nakarehistro din 8 bagong kaso ng COVID-19 kasuhapon.
Department of Health Bicol dahil pang nare-receiving resulta sa ipinapadarang specimen sa Philippine Genome Center para maraman kung may nakalaog ng bagong variant in COVID sa riyon. Sa lado nasyonal, 7,000 na panibagong kaso ng COVID sa nasyon na rehistro sigon sa DOH. Department of Energy nagpatanid sa pagkakaigban ng red alert status kan supply ng kuryente sa Luzon sagkod sa masunod na semana. Sa ibang nasyon, France nagpautob nin mas maigpit na regulasyon sa mga gustong maglaog sa saindang nasyon. Mga tugang detalyes kan mga bareta dahil pang nare-receiving resulta ang Department of Health kan ipinadala nindang specimen sa Philippine Genome Center o PCG sa Metro Manila tanganing maraman kung may nakalaog ng new variant kan COVID-19 sa riyon. Matapos manutaran na sige pang itaas kan kaso digdi. Sa ginibong media dialogue kasuhapon, sinabi ni Dr. Aurora Teresa Daluro, Medical Specialist 3 kan DOH Bicol na 260 na samples ang saindang ipinadara sa PGC. Sagkod ngunyan dahil pang resulta na ipinapaluwas sa nasabing laboratorio. Dahilan kay ni blanco ang Department of Health Bicol kung may nakalaog ng bagong variant sa satuyang riyon. 8 record ang bagong kaso ng COVID-19 sa siyudad ni Legazpi. Ini ang kinumpirmar ni Alcalde Noel Rosal. Sa iyang sinabi na kumpuesto ini kan sarong 26 anyos na babae, gikan sa barangay Orosite, 20 anyos na lalaking estudyante na residente kan Pigkale, 33 anyos na babae kan barangay 2 EMS Barrio South, 29 anyos na babae na hospital marketer, asin residente kan barangay 24 Rizal. Siring man sa ropang residente kan nasabing barangay na 51 anyos na babae, asin sarong healthcare frontliner. Saro man na 70 anyos na lalaking consultant asin residente kan barangay 3 EMS Barrio ang nagpositibo sa COVID-19. Idinagdag pa ni Rosal na may sarong casual employee kan lokal na gobyerno kan Legazpi ang nagpositibo man na 55 anyos na babae gikan sa barangay 15 Ilawod asin 51 anyos na lalaki na residente kan barangay 19 Kabangan. Sa ngunyan, padagos man ang pangapudan kang LGU Legazpi asin kan lokal na gobyerno payakan COVID Task Force sa pamayukan ni Alcalde Rosal sa mga Legazpeño asin mga nagbibisita sa syudad na padagos na magpautob sa magakanigong minimum health protocols. Congressman Didi Cabredo, Country Sir Distrito Canalbay, aksyon tulos sa problema ni punong barangay Ando Namya kan barangay San Francisco, Ginobatan. Jimmy nasalita sa detalye. Aktibado si Congressman Fernando Didi Cabredo sa pagreparo asin pagresponde maski dahil nabanggit sa entrevista kaswapon kay Kapitan Ando Namya na barangay San Francisco digdi sa DCGB ang tungkol sa apilasyon asin kadita ni Kapitan Namya in kaso magabot na tag-uran delikadong maray na mga constituentes kan sayang barangay sa Nagasa kan mga nakarong ang mga volcanic debris na dahil pa man nagkaharali sa mga waterways kani ipon kan magkaigwa ni na flash flood sa nasabing barangay. Nadangog kan congressman ang entrevista 15 minutos pagkatapos kan interview kay Kapitan Namya natungaan na congressman sa barangay San Francisco. Sa tahaw kan init kan panahon personal na hiniling ni Congressman Fernando Didi Cabredo ang sitwasyon kung saan sa personal na assessment talagang may peligro sa publiko ang sitwasyon pati ang Provincial Sports Complex asin mismong MORMS Marcial Oranyola Memorial School tumbok narabasan in flash flood kuning kaso dahil magkarali ang mga nakabara na mga Draculaon panggapo sa mga waterways digdi. Kayong duwa-duwa, ana congressman habang nasa area, pig-coordinar direkta sa DPWH Region asin District na habang dahil pa nag-abot ang taguran, aksyon ang tulos ang clamor ni Kapitan Ando Namya. Mangumun-ngumun o minabot si Engineer Richard Moit kan DPWH kung saan sa tao kan init kanal daw, nagplanning, nagformular nin mga solusyon sinda Congressman Didi Cabredo asin ang taga DPWH. Bilang resulta, primerong aksyon papahiwason ang mga baradong waterways para buwilo ang tubig. Asin may mga futuro pang action plan na isasagibo
ang Congressman asin DPWH para sa Barangay San Francisco asin Barangay Travisia pataas na sa pamitisan kan Bulkang Mayon. Ako mo ini Jimmy lugar na ini. Maski anong kalamidad ang mag-abot. Kaming threatened din ali sa Mayon Volcano na tubig. Grabe-tabi yan nailing na yan kang panahon kang typhoon na huli. Ngunyan tabi, ang kaipuan ta naman tabi, nahiling ko ining waterways, hindi ining waterways, kuyan tabi, may mga nakabarang mga darakulang bato. So yun na po na maringan ita, nakapasuloy ako di Jimmy. Nahiling tayong tunay na sitwasyon. And then napaabot na sa DPWH. Congressman Fernando Didi Cabredo kan 3rd District Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Sarong sentenarya na nagresibin din ayuda sa gobyerno sa Banwaan kan Bakakay. Personal na naitao ang 100,000 pesos na kay Lola Bonifacia Buban Anyo Nuevo kang MSWDO. Kanasabing Banwaan kasabay ang 30,000 pesos na ayuda gikan man sa pundok kan lokal na gobyerno. Apera digdi ang 30,000 na itinao kan lokal na gobyerno marisibinin 50 si Lola Bonifacia gikan sa Provincial Social Welfare and Development Office. Iga pang 100,000 pesos na mariresibi ang Lola gikan sa national government sa pagikan DSWD. Si Mayor Dinky Romano mismo naggawgaw kay Lola Bonifacia kan 30,000 pesos na hali sa lokal na gobyerno. Kaibahan man ang alkalde o kan alkalde si MSWD o Aurea Barameda asin pamayo kan Office of the Senior Citizens Affairs Office na si Nerio Balmaceda sa presensya ni punong barangay Chodi Bigol kan barangay Bonga. Commission on Election magkakaigwa po ng demonstration activity kan sa indang mobile registration app sa maabot na Lunes. Ans Galero sa detalye. Nakatala ang gibuhon sa maabot na Lunes, Hunyo 7, 2021 sa siyudad ni Legazpi ang demonstration activity kan Commission on Elections o COMELEC Albay para sa indang mobile registration app. Ini ang sinabi sa DCGB News ni COMELEC Albay, Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bobunao, kung sa iyang ipinaliwanag na parte ini kan paglibot ninda sa 16 na mga LGU sa probinsya na kwalipikado para sa indang pilot implementation kan sa indang mobile registration app, kung sa iyang enot ng ipinagpaliwanag na ang Banwaan sa nakan ginubata na sintuwi anday makakasabay sa nasambitan ng implementasyon. Sinabi ni Bunao na pinagpupuon-puon na nindaan paggagipon ng demonstration kan paggamit kan na mobile registration app. Tangan na maging pamilyar na ang senda mga lokal na COMELEC offices sa probinsya kan Albay kung paano ini gagaramiton asin man maipasabot ng gad sa publiko lalo na sa mga may edad na ang paggamit kan nasambitan ng aplikasyon. Sigun kay Bunao kaya importanteng magamit maninikan mga Albayano dahilan sa presenteng sitwasyon ngayon ng COVID-19 pandemic kung saan gabos nakakaluwas sa sendang mga harong asin dapat na mas maging makaskas daw ang pagpaparehistro may kinaraman man sa papaabot naman na eleksyon 2022. Pinaglalauman sigun kay Bunao na sa maabot na Lunes may maabot man na mga bisita gikan sa COMELEC Central Office sa Metro Manila kung saan dapat na ipautob man daw ang magkakanigong health protocols tangani na maski na nagkukondusir sa nasindan ng demonstration activity, mas siguro na ligtas man sinda sa helang na COVID-19. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. 69% kan mga Bicolano ang nabakunahan na kontra sa COVID-19. Inang kinumpirmar kan Department of Health Bicol kung saan basado sa sendang datos nasa 143,173 ng mga Bicolano ang natudukan, 120,040 digdi ang para sa first dose, mantang 86,540 ang para sa second dose. Mantang ang probinsya kan Camarines Sur ang may pinakadakol na doses na naresibi na nag-abot sa 68,864, 45,292 sa Albay, 32,256 sa Sorsogon, 26,318 sa Masbate, 18,000
960 sa Camarines Norte, asin 14,890 sa Catanduanes. Sa Cabilogan, sobra sa 206,000 na bakuna ang distribuir na kang DOH Bicol sa 6 na probinsya kang rehiyon. Asin nasa sobraman sa 206,000 ang sa indang na-receiving bakuna halis sa Central Office. Sarong PDL o person deprived with liberty, aligadong nag-suicide sa Laog kan Albay Provincial Jail. Renz Luna sa detalye. Sarong person deprived of liberty ang aligadong nag-suicide digdi sa Laog mismo kan Albay Provincial Jail na biktima tuyo tanan data pagpangaranan sarang 48 anyos na lalaki na igwang kasong frustrated murder na niyaon dyan sa sarong isolation facility sa Laog kan Olambitan ng kulungan sa report. Basta sa report na investigasyon kan Tarika PNP mantang ang prison guard na si Sir Jerry Agaraw ang nagkakigwaning roving asin paglibot-libot sa Laog kan edificio or building kan Albay Provincial Jail kan nadiskubre na sana ang naunambitan ng biktima na nakabigti sa sarong coco lumber na kung saan gamit ang sarong nylon na PC or PC na ginamit sa pag-suicide. Kaya sa ngunyan palagos pa ang investigasyon kan mga otoridad, maginman kan ang manamiento kan Albay Provincial Jail, kuning kaso man na igwaining namamatayan depresyon, ano pa man rason, kung nata ini ginibo. Kaya sa ngunyan ang bangkay kan unambitan ng biktima na sa na foreignaria dyan sa syudad ng Legazpi. Asin na pinagalao man isa seraron sa autopsy, base naman yan isa request kan pamilya kan biktima. Magdagdag na bareta, Renz Luna, DCGB News. Oras sa Pilipinas, alas 6:22. Iba pang mga bareta, makalipas lang kang report o aramon taon na lugod ang dagdag na report ni Jomar Bien, number 8 most wanted person sa Malinaw Albay, arestado kaso hapon. Jimmy o kaya Jomar Bien sa report. Naarestar na kasudmaan na number 8 most wanted person sa Banuaan kan Malinaw. Ini matapos na dayuhon kan mga miyembros kan Malinaw Police ang barangay Suwa kan naunambitan na Banuaan para isirbi ang warrant of arrest kontra sa sarong 49 anyos na lalaki na parauma ang naunambitan na persona ikong pinagahampang na kasong rape digdi sa Banuaan kan Malinaw kung saan ang korte nagpaluwas nin warrant of arrest kan Marso 12 kan taon 2019 pa na piktikan kan mga autoridad ang presensya kan suspitsado sa barangay Suwa kasuda kung kaya ulos nindang isinerbi ang warrant of arrest sa kasong rape na dainin piyansa. Sa presente pikikusar na kan mga autoridad ang agkuhaning commitment order para may balyo na sa DJMP Tabaco City District Jail ang naunang pita na suspitsado. Yan ang report, Jomar Bien, DCTV. Iba pang mga bareta masunod, makalipas lang po, Kenny. GB News Express. GB News Express. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask, paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagandi, nasa Lemex Workis yan. Sarap na sa orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo
ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Flemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Flemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo pinakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. News Express. GB News Express. Sobra po sa City Mail sa Giraray ang panibagong narestrong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa oring datos kan Department of Health, puminakol po sa 1,255,337 ang confirmed cases ka nakakaulakit na helang sa nasyon. Sa nasabing bilang, 60,774 ang aktibong kaso. Sinabi kan ahensya na 7,450 ang bagong narehistro sa nasyon o kaya 93.9% sa active COVID-19 cases ang mild, 2.0% ang asymptomatic, 1.19% ang moderate, as in 1.6% ang severe, mantang 1.3% ang nasa critical na kondisyon. Nasa 181 man ang narehistrong nagadan dahil ang digdi suminakat sa 21,533 o 1.72% ang COVID-19 related death sa nasyon. Sigon sa DOH, 2,382 man ang narahay sa COVID dahil ang digdi para sumakat sa 1,173,006 o 93.4% ang total recoveries kan COVID-19 sa Pilipinas. Nagpasalamat po si Senador Ping Lacson sa US government katakod sa pagtatao ng importansya sa Pilipinas sa itataong bakuna kontra sa COVID-19. Sinabi ni Lacson na ang lakdang nagkataon ng importansya sa relasyon kan duwang nasyon. Enot kayo ni sinabay kan American Pilipinas sa nasyon na papadarhanin kahirasan
kang itaw nindang 25 milyon doses nin bakuna. Suwestyon sa nakan Senado, nagibuon kan gobyerno ang pag-hororon manangod sa donasyon, tanganing maparikas ang pag-abot sa nasyon kan mga bakuna. Inot ang sinabi ni Lacson na nangangaipo na magkaigwan in steady supply nin bakuna ang Pilipinas, tanganing makaskas na makaabot ang target na herd immunity kan kinakaipuhan para makarecover na ninusto ang ekonomiya kang nasyon. Nagpatanid ang Department of Energy sa publiko na posible man giraray na iitaas ang red alert ang supply ng kuryente sa Luzon grid sagkod sa masunod na semana. Sa ginibong pagdangog kan House Committee on Energy, sinabi ni Department of Energy Director Mario Marasigan na posible pa manggiraray ang red alert sa kakulangan ng supply ng kuryente sa Luzon, lalo na kung dai mairahay tulos ang plantang nagkaproblema kanakaaging aldaw asin kung kulangon man sa reserbang supply ng kuryente. Naglao man DOE na daing mangyayaring rotational brownout sa iba pang mga aldaw ngunya na bulan in Hunyo. Kumpiyansa si Marasigan na sa bulan na ini mairahay man ang nagkaproblemang planta asin masolusyonan ang problema sa supply ng kuryente. Siring man sa bulan in Hulyo, posibleng nasa yellow alert na ang kuryente sa Luzon dahil sa hababang power reserves. Depende sa demand, pero dai pa magkakaigwanin rotational brownouts. Siniguro man ni DOE Undersecretary Felix William Puentevilla na padagos ang DOE sa monitoring kang manipis na power reserves. Asin, naghahanap man nin iba pang paagi ang sinabi ng ahensya de gobyerno. Magpapadagos ang distribution at implementasyon kang COVID-19 Food Security Program sa bungo niya na bulan in Hunyo sa Manila. Ididistribute giraray ang maabot sa 700,000 na mga food boxes sa mga pamilya sa ikalimang bulan ngunya na Hunyo, parte kan Food Security Program kan lokal na gobyerno. Sigon kay Mayor Isko Moreno Dumagoso, ang lokal na gobyerno priority digdi ang pagkaon kumpara sa tinampo dahilan tahabo kay ni na igwanin mga Manilenyo na nagugutom sa tahaw kan pandemya. Dahilan kay ni sinabi ni Mayor Isko na ang rason kung nata ipinag-realign ang budget para sa road maintenance pasisiring sa food security program. Sa dahilan kansiring na bagay ang mga food boxes sa kada pamilya, dinagdagan manggiraray nin kinilong bagas, mga dakol na pedasong canned goods, asin mga klase nin kape, asin na pwedeng mainom kan mga Manilenyo. Sa giraray na pinag-anunsyo po kan Pag-ibig Fund na sa masunod na taon, ninday pagapadagos ang planong pagitaas kan monthly contribution sa 150 gikan sa sanggatos. Tinawanin doon ni Pag-ibig Chief Executive Ahmad Rizal de Pimote na inibilang tabang man sa mga miyembro kang employers, lalo na perakol ang negosyo na dai nakabawi dahil sa pandemya. Dailan digdi Enero 2022 na sanay papautob ang Pag-ibig Fund o kan Pag-ibig Fund ang 150 pesos na monthly contribution bilang increase. Kamautan kang planong itaas sa 50 ang kabulanan na kontribusyon kan mga miyembro na maabot ang 5 kang loan sa sin pagmantener sa babang interest kan pautang. Inot man na pigkonsulta kan Pag-ibig Fund and Labor as in Employers Group kanasabing plano. Alas 6:34 sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang, Unilab, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigila. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong.
Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktwal na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulukilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, 2 pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic yan? 2 pesos sana kada sachet sa mong suking tindahan. Gibo sa 100% Robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tapang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: General Academic Strand, Science, Technology, Engineering and Mathematics, Accountancy, Business and Management, and Humanities and Social Sciences. Technical Vocational Livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, Computer Programming NC2, and Automotive Servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban.
Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaxan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Si Juday po. And Luna. Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya mag-Nesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, yan ang kompletong Nutri-Chan. Choose Nesto Grow to grow happy. Nestigrow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa pulugan payo asing kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita mga tugang sa mga darakulang bareta sa lado nasyonal o sa luwas kan Pilipinas. Nagdakol ang kaso ng COVID-19 sa United Kingdom base sa B1617 COVID-19 variant na inutang nahiling sa nasyon kang India. Sigon sa Public Health England o PHE, na mas dakol ang dinara sa ospital matapos nan manginitamaan ka nasabing variant. Sinabi pa na magdadaranin matinding helang na pigapod na Delta variant kumpara sa B11 na inutang inapod na UK variant o midbid ngunyan bilang Alpha variant. Dahil sa nasabing paglangkaw kan bilang dakol ngunyan ang nagko-question sa plano kang UK na turusan ang restrictions sa maabot na Hunyo 21. Piglinaw ni UK Health Secretary Matt Hancock na sa indang pinag-adalan ni Marhaya na sabing kamugtakan kang nasyon bago ang Hunyo 21 kung dagos naman ang nindang tuturusan ang nasyon. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan mga tugang kasabay si News Manager Mar de la Cruz. Pading Mar, good morning. Good morning, BP. O galiw na maging magkumustahan sa kada saro. Inanabiso kan Department of Health sa takaw kan pagdakol kang bilang kan naulakitan ng COVID-19. Tendang sinabi na dakulang tabang ang pagkipag-uron sa pamilya, amigo, katrabaho o sarong mental health professional kung kaipuhan ng kadagdagan ng suporta. Magtarabangan sigon sa Department of Health para sa mental health kan lambang saro. Kaya sa indang pinagrekomenda na kung may kamidbid man na nangaipuhan ng mental health, tulos na i-refer ini sa mental health professional. Sarong pagiramdom kan DCGB asin kan DOH para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaraw. Business News. Business News. Daing naghiro o daing paghiro sa inflation rate ka nakaaging bulan. Ina nagluwas sa huring record kan Philippine Statistics Authority kung sain 4.5% ang inflation rate kang nasyon siring ka nakaaging Abril. Katakod kay ni Laog pa man giraray ang narehistrong inflation target kan Bangko Sentral kan Pilipinas kung sain nagakawat sa 4 sagkod 4.8% ang sa indang forecast range. Enot nang sinabi ni BSP Governor Benjamin Diokno na nanginginot man giraray na rason kan inflation ang paglangkaw kan barakalon arog kan produktong karne asin singil sa kuryente. Pero napagulan man inikan pagbaba kan presyo nin bagas asin gulayon kasarabay ang presyo kan sira. Mga tugang, balik tanaw sa 500 years of Christianity. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Nangapudan mga tugang ang mga Katoliko na arsobispo
Unang apudan sa mga Katoliko, ang Arsobispo kan Bicol na isabuhay ang Laudato Si sa pagikan tulong P na yuan plant, protect, asin promote sa mensahe ni Arsobispo Rolando Terrano kan Cáceres para sa Laudato Si Week celebration. Kanakaaging simana hinagad niya na taonanin aksyon ang nakapalaman sa nasabing encyclical kan Santo Papa para sa dating National Director kan Caritas Philippines kay puha na ma-develop kan lambang saro ang habit sa pagtanom nin kahoy. Inagad man kay ni sa publiko ang proteksyon na proteksyonan ang kalibungan asin parte kay ni ang protesta sa mga gawi ulakdang kan tawo na nakakadistroso sa kapalibutan. Balik na sa 500 years of Christianity. Sa pangaran po mga tugang ni News Manager Mar de la Cruz, nagsurat kan mga bareta katawang si Angel Mostasa sa lado lokal. Sa dingman ng Mega Force Patrol, iyan po ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis, konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Mag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protekta ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon-Raleigh affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Namipidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa
Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa digdi sa DCGB. Oras natin o 10 minutos bago mag-abot ang alas 6 ninaga o alas 7 ninaga digdi po sa tuyang programa. So mga naghapot tabi kan mga drop boxes sa sa kan Jim's Coffee. Sa tabako po iguana da dyan dahil lang digdi namin yung kung sain tabi pero kung gusto po nindo haraniman sa nakamurig sa Legazpi sa DCGB tabi may drop boxes kami digdi pakicheck na din dyan sa mga malls sa mga groceries baka po igwa dyan para po sa magkape at magkamilyon Jim's Coffee Mix Raffle Promo. Kung gusto mong maging milyonaryo, Jim's Coffee dapat ang kape mo. Nanamitan mo na Jing sa Jim's Coffee ta? Diba, yun na ngayon. Nakaduwa na nga na ngayon akong karno niya na. Saro-saro sa na Jing. Saro-saro sa na. Sasi, dyan naman taon-taon. Dyan, arin pigino mo. So may tungkat ali. Ayos man si Jing pala. So may tungkat ali pala nan sa imong piginom. Pero paano ngayon yan? Tabi ang pag-intra, bumakal ka lang po kaya na ang kaipuan lang po, 5 variants, mga tugang kan Jim's Coffee. Pumili ka mo, 7-in-1, 5-in-1, regular, 5-in-1 no sugar added, 5-in-1 stand-up pouch, 4-in-1 with agaricus mushroom, 3-in-1 with ganoderma, 3-in-1 with spirulina, 3-in-1 with sweetgrass, 3-in-1 with grapeseed extract, Grandi Black, Grandi White, Grandi Brown. Yan, Jim's Grandi Brown with sugar. Jim's Brosco Black Coffee with tungkat ali. Ay, speaking mo, Jing. Iyon Iyon speaking mo, Jing. Okay. Now, ay kumapo kilimang variant kaan ang empty sachet. Ilog po sarong sobre. Tapos, bugtakan po ng pangaran sa lubas, edad, kompletong address, contact number, pirmahan. Asin po kung saan binakal ang Jim's Coffee. Asin po mga tugang ang promo title na magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix Raffle Promo. Ano man magagana po ng 100,000 pesos sa July 24. Asin po mga tugang 27,000 pesos sa partner outlet. Asin 5 po ang magagana ng 5,000 pesos. December 22 ang grand draw, 1 million pesos tabi ang premyo. Asin 100,000 man sa partner outlet. Asin po 27 winners ang magagana po nin 27,000 pesos. 27,000 pesos kada saro. Yan. Kaya naman pigalat mo, mag-Jim's Coffee ka na. Asin ihulog po mga entries sa iba-ibang mga drop boxes sa palibot. Alright. Gusto ko lang tabi mga tugang na pasalamatan ang DPWH. District Offices and Region sa paagi ni Madam Lucy Castañeda, buda sa mga district engineers niya dyan. Ninda. Buda si Congressman Didi Cabredo. Siguro di po nadangog nindo ini. Hindi ko nakanang kaso hapon ko nadangog nindo. Mga tugang may report si Jimmy. Kahuron niya mga tugang si si Kapitan Namya kan Barangay San Rafael sa Ginobatan. Tapos reklamo niya ito na dike na dahil man na dredge hanggang sa ngunyan, susog sa naging pangako, kan pagbisita dyan, mga tugang kan mga ahensya di gobyerno, arog kang DNR, arog kang DPWH, si Presidente Rodrigo Duterte baga nagdyan mismo, para kaurunon sa mga tao, mga tugang after the typhoon, anong bagyo ito? Typhoon Tisoy ito, Bunjing, Rolly, typhoon Rolly, Nang sabi, i-dredge mga tugang ansalog para humararom, tanganing sa tubig, sa bagay, garing ngayon sa lang termo na, i-dredge para humararom. I-dredge lang, disilting ang pigigibo. Purpose nga kang pag-dredge, humararom, iyuman ang ganda. Niya pwede man baga na ang purpose mo kang pag-dredge, magdilin siya ang purpose. Seryoso.
Kaso hapon pala, habang pigbo-broadcast ito, nadadangog kan mga officials ta sa DPWH. Although nakontakta po si Madam Lucy, ang PIO kang DPWH, ang maaksyon, asin matibay minaaksyon, mga tugang na empleyado, PIO, mga tugang kan DPWH, na-connect niya ini sa iba-ibang mga sanga kan sayang din ng opisina. Tapos nadadangog man pala ni Kong Didi Cabredo sa sayang auto. Interview takay punong barangay namya. Duminalagan ini mga tugang dyan sa Ginobatan Albay para riparohon personal ang reklamo ni punong barangay namya. So ibang mga issues, pinacilitate ni Congressman Didi Cabredo, kan 3rd District, sa iya man talagang area iyan. Kaso hapon, mga tugang sa report ni Jimmy, alos nagduruman asin nag-coordinar kay Kapitan so mga taga DPWH, si Congressman Didi Cabredo nag-facilitate para maayos ang problema yan. Ta mismong kumbinsido ang Congressman kan 3rd Distrito ng Albay na pag-uminuran ngaya. Na pag-uminuran ngaya, buminaha digdi sa lugar na ini, sigon kay Congressman Didi, apektado mga tugang ang mga apektado tabi ang mga residentes diyan sa lugar naan, as imposibleng rabasan da tabi ang Morms o Marshall o Ranyola Memorial School. Kaya ipinag-order na aksyonan ang reklamong iyan. Kundi pala si Kapitan nagboses, mga tugang, ang sangon yan, so itunuga sa inda, sa Barangay San Rafael, day man nangyari. Ang nangyari, tabi so ibang parte, di naubos. Sabi ni Kapitan Namya, so pagka-dredge ngaya, 8 ngaya ang rarom, 4 piyesa na. 8 meters daw ang sabi niya, ang rarom. Kaya ito, ang nadragahan mga tugang, 4 feet lang. Di babawon mananggad. So may nervyos ang mga residentes na pag uminuran ngaya, may problema kami digdi sa Barangay San Rafael, buda kataraning na mga munisipyo o barangay na pigagihan mga tugang kansalog. Kaya paghuna ko baga na kuan yan, kaya na-aksyonan tulos yan, dahil man pala natapos. Pinunan sana, mga tugang, pagkatapos, binaya. Wala na, dahil na kinagpadagos. Abo kung magamit kita na binayaan, pero ang sabi ni Kapitan Kasuhapon, dahil naman niya kinagpadagos kang project. Ibo, gusto sabihin, natugaan sana kita, kang inot, ka nagdirigdian, ibatang mga public o mga national officials. Diba? Salamaton tabi na maray sa mga nag-araksyon kasuhapon. Tabi dyan mga tugang pagkatapos na ma-interrupt nito, buda tabi itong ma-coordinate sa DPWH, buda kay Kong Didi, mga tugang ang siring na bagay. Kasi Kong Didi pala, dadadagong niya sa radyo, kaya tabi mga tugang, nakadalagan siya sa lugar na yan. Salamat kan sa indong pagantabay. May hapot si Rick. Natangaya kay Pon pang iparadyo bago magdaralagad ang mga iyan. Iyan man talaga pare ang role ta. Kaya ngayon, amigo. Maski doon na kami pagpasalamatan. Trabaho ta ini. Na-coordinate ang mga problema sa mga ahensya. Maski doon na kami kaya. Diba? Maski doon na, amigo. Ang importante po na kwata sa objeto na makuha sa atensyon ninda na matrabahohan yan. As in pinag-coordinate ito, ipagpapadagos databi ang aksyon sa mga isdike, ispilwi na narababaw na, nganing bata, tag-ura na baga, sabi kang pag-asa, tag-ura na, sabi kang pag-asa, tag-ura na,
dapat kung tag-ura na, mas lalo talagang makahadit mananggad iyan. Ha? Kaya salamaton tabi dyan sa pasalamatan tan DPWH. Ano? Pasalamatan tan DPWH. Si Ma'am Lucy Castañeda so naapodan ta kaswapon. Siya po so nag-coordinate kani sa district office ninda dyan sa 3rd district. Sa 3rd engineering district ng DPWH. Ano? Kuda tabi sa endang mga sanga kan opisina sa regional office. Asin po sa pag-apod man ni kong Didi Cabredo sa mga ini para po mga tugang may pagpadagos. Asin masimbagan ang kahagadan asin request kan mga residentes sa sinabi ng lugar. Okay? Thank you, Tabi, Director Lucy. Ay, nagdadangog pala si Ma'am Lucy. Aba ko magkaroon, Ma'am Lucy? Thank you. Baka malagitan ako ni Director. Grabe ka ngayon. Garo nga pigahalan mo na yung akong posisyon. Karaw lang po ito. Si Ma'am Lucy kaya, pag nakakaabot ang mga informasyon sa iya, facilitate niya yan. Kaya po may nahiling na aksyon ang satuyang mga kababayan tungkol sa mga problema sa satuyang palibot na inimplementar tabi kang DPWH. Thank you, Tabi Sendo Gabos. Salamat kang sinong pagantabay. God is good all the time. Mabuhay. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces.